Дала Къуръан чохь: «Берриге пайхамарш бац, цаьрга цӀарцани кхайкхина-кх, цӀарцани кхайкхина Дала». Берриге пайхамарш буй, цаьрга: «Я Муса», аьлла, кхайкхина. «Я Муса», аьлла. Дала ИбрахӀим-пайхамар вац, цуьнга: «Я ИбрахӀим», аьлла, кхайкхина. Дала Яхьъя-пайхамар ву, цуьнга: «Я Яхьъя», аьлла, кхайкхина. Закария-пайхамар ву, цуьнга: «Я Закария», аьлла, кхайкхина. Ӏийсага: «Я Ӏийса», аьлла, кхайкхина. Нухь-пайхамар ву, цуьнга: «Я Нухь», аьлла, кхайкхина. Цхьа пайхамар ву-кх, шен цӀарцани Дала цӀе а йоккхуш кхайкхина воцуш. Мила ву и? Делан дуьхьа, я цу билгало ойла. Къуръан чохь Дала хьахийна болу пайхамарш буй, цаьрга Дала кхойкхучу заман чохь берриге пайхамарш бац, берриге пайхамарш буй, уьш ша Дала хӀоранна шен-шен цӀе а йоккхуш кхайкхина. «Я Муса, я Ӏийса, я ИбрахӀим, я Нухь, я Закария». Амма Делан Элчане муха кхайкхина цо? «Я Мухьаммад», ца аьлла. Аллаху акбар. ХӀун аьлла хаьий? «Я айюхӀан-набийю», хӀай пайхамар аьлла. АстагӀфируллахӀ. Ойла ца бе. Ма чӀогӀа кӀант ву, я. Дала цуьнца лестар хилла хьовсийша. «Я айюхӀан-набийю, я айюхӀар-расул», аьлла. ХӀай Делан пайхамар, хӀай Делан элча аьлла. Цхьа меттиг яц Къуръан чохь Дала Мухьаммаде кхайкхина: «Я Мухьаммад», аьлла. Аллаху акбар.